Gagauz halkın çok adet yortuları var. Kolada yortusu onnarın birisi. Biliner ki, bu gündä İisus Hristos duumuş. Bu üzerä büük hazırlanmaklar başlarmışlar. Karılar kolaçları pişirärmişlär üç türlü: taari kolacı, kolada kolacı hem hey-hey kolacı. Taari kolacını çorbacıyka donadarmış fesleännän, mumnan hem para koyarmış. Kolada kolacını çorbacıyka iki kattan örärmiş. Hey-hey kolacı olarmış guguş formasından. Herbir gagauz aylesindä Koladaya karşı Kolada orucu açmaa deyni koliva, ilin oruç imekleri iyärmişlär, kuru emiştän hoşaf içärmişlär. Eskidän bu oruç bittiynän Kolada sabaası ilktän iyärmişlär saçak kuşu mancası, güüdän ilin olsun deyni. Biz nasıl, bän tutêrım aklımda, ani bizim bobamız Kolada içä hazırlardı tölä küçücük kuşas, işte bu saçak kuşu. Da o onnarı tuturdu, mamamız avşamdan onnarı yolurdu, ütülürdü, kavururdu. Kolada sabaası açılırdı oruç, o hepsimizä, uşaklarına verirdi birär kuşas, ani ilin olsun bütün yıl. O kuşçaazları biz iyärdik. Bän tutêrım küçüklüümdän, ani o soy bobamız yapardı. 6-sı avşamnêên eliştirili, oruç açılı, nasıl, oruç mancası eliştirdiktän sora uşaklar geziylär, podrostkalar, uultu hem Kolada geziliniy. Koladada çocuklar, delikannı, geziylär çalarak Koladayı. Ses ediylär çorbacıya. Çorbacı çıkêr, kaşlêêr onnarı. Çıkarêr birär filcan şarap. Ondan da var kendi şarapları. Onnarı da döküy çorbacıya, çotraylan. Sora onnar çalêrlar Koladayı. Esli çorbacı beeniy onnarın koladalarını, çaldırêr taa bir-iki. Onnar hazır bölä işä. O avşam çalınarmış bir-iki kolada. Diil bir-iki kolada. Diil bir, diil bir. Kimin varmış yavkulusu, o çocuklar angı maaleyä gidermişlär? Esli maaledä, bu maaledä diil onun yavkulusu. Diil onun yavkulusu, da başka maaledä, o maaleylän lääzım annaşsınnar. Ani oradan da yapêrlar kolaç, verili kolaç. O alêr yavkuluya. Nasıl yavkulu kız veriy çocaa kolacını. Belli ediy, ani o onun kız evindän verili. Kız evindän. Çok türlü gözäl sıralar var Kolada hem Eni yılın günnerindä. Bu adetleri kaybetmää olmaz. Bizim borcumuz onnarı korumaa, zenginnetmää, gelän evlat boylara brakmaa.